Já, við ætla að fá hérna 10 stóra pizzu með pepperoni og senda það á Jón Brynjar Sigmundsson. Já, takk fyrir það. Þetta var hægt í gamla daga. Það var enginn sem gat séð hver var að hringja í pizzustaðina og panta pizzu. Þannig að það var hægt að senda pizzu á fólk út allt land. En við gerum það samt aldrei. En verið velkomni í þriða þátt á föstu í fortíðinni. Það er ekki eftir neinu að bíða. Við ætlum að byrja á leiðinlega laginu. Og það er afskaplega leiðilegt lag. Og við skulum fá aðeins að nokkur tóndæmi úr því. Já, þetta er sem sagt leiðilega lagið. Þetta er hún Samantha Fox og lagið Touch Me. Sammála, þetta er leiðilegt lag. Já, það skiptir engu máli, ég ræði, sko. Þetta er ekki gott. Nei, þetta er ekki gott. Þetta er ekki svakalega gott, þetta, ég fæ ekkit alveg eitthvað flashback yfir því hvað það var frábært lag, sko. Nei, nei. Verið velkomin, gesti þáttarins. Ég hef lengi átt mér þann drauma að hérna, fá tvo opinbara starfsmenni í þáttinn. En það er samt ekkit víst þetta klikki, sko. Sigríður Huld Jónsdóttir, skólameistari af FMA og Þórgný Dýrfjörð hjá Akureyrarbæ. Verið þið hjartanlega velkomin. Takk fyrir það. Takk fyrir. Þið munið eitt og annað eftir þessum tíma. Eða ekki. Eða ekki, já. jú, ég meina maður fættur á þeim tíma að hérna 80s tímabilið er svona kannski helst að jam tímabilið hjá manni. Að, hérna, bara viðkennst alveg. Að svona frá 85 til 90 að þá var maður svona frekar meira í djamminu heldur en kannski í sinn tíð, þannig að þetta er svona tímabil sem að umbrota tímar í lífi hvers manns. Já, manndómstíminn kannski. Já, það má hann kannski segja það. Þú varst nú mikið menntaskólanum á þessum tíma. Já, hjá mér voru þetta menntaskóla ári nokkurn veginn, það er bara 80s, þannig að þegar ég set 80s á fóninn þá koma þau ár upp í hugann. Já, akkurat. Og það var svo gaman að ég var 5 ár. Í menntaskólanum. Já, gat ekki slitið mig frá honum. Nei, það var svo gaman. Já. Hver var skólameistari þá? Var það? Þeir voru nú þarna báðir Tryggvi og Jóhann. Já. Jóhann Hversson. Nei. Nú ég bara að blanka með Jóhann sem skólameistara. Já, hann var einn vetur. Já. Þannig að þú hefur hérna hrist hann af þér á skömmum tíma. Já, við kláruðum saman. Já. Já. En nú erum búin að fara yfir leiðilega lagið og þá ætlum við næst að kíkja á, þið senduð okkur einhverja myndir sem þið funduð í fórum ykkar og við byrjum á þér, Sirrý. Þarna erum við að tala þetta er alvöru, sko. Já, þetta er svona alveg reyndar svona nær lokunum á 80, sko. Já. En á þessum tíma, mér fannst svolítið tilvalega að láta þessa mynd fljóta með, sko, því að hún sýnir svolítið tíðarandan. Það eru herðapúðar. Já. Og hérna, við náttúrulega var engin í jökkum nefnum við herðabúðum á þessum árum. Líka það að hérna, hún Vala, hún er þannig leðurjakka. Það var líka ansi mikið leðurjakka og helst sérstaklega strákunni bretta upp ermarnar, sko. Og gott eða ekki líka svona sebramunstur oft hérna, öxlum með eitthvað. Og svo líka er það að þegar ég var að skoða þessar myndir að þá sá maður það held ég það sem að maður kannski sér ekkert svo rosalega mikið í dag að við stelpurnar, við vorum ofta að sauma okkur föt. Ég sauma þennan jakka sem ég er í þannig. Sko. Já. Og svo sér maður hérna á borðinu, þetta er fyrir tíma bjórsins, sko. Já, þarna er Smirnoff og Finnlandi og jafnvel efni í bjórlíki á borðinu líka. Það, hérna, og þetta er á einhverju balli í Bifuröst á Sauðakrók. Þarna er líka hárgreiðsla, mér langar aðeins að tala hana, sko. Já, það er... Þetta er svolítið madonnulegt, reyndar eins og Madonna var, sko, bara svona 84 eða eitthvað svolítið, sko. Já. Það var bæði, sko, permanentið og hérna, og vera ljósarður, sko. Það, einarna er nú, þessi dökkarða, hún er nú með þetta bara svona náttúrulega hendi, en við hinar frænkurnar, Við þurftum að búa þetta svolítið til og þetta, var það bara gert. Já, það var bæði þetta permanent og svo var líka það að blása á vængir hennar. Jú, sem var nú oft kennt við hérna Hólfríði Kalls. Hólfríði Kalls, já. Nú fá næstu mynd. Þarna er eitthvað að gerast. Þetta er 86,
tekið á jólum, þetta eru við sískinin. Og þetta svona lýsir svona svolítið hvernig hérna, já, tíðarandinn í klæðaburð, þarna eru þeir bræður í svona glansskýrt. Glansskýrtunum. Og hérna, og svona oft voru þessar skýrtur eins og þarna, gular, fjólubláðar, grænar og svo leiðis. Svo var það líka eitt sem að einkenndi þetta fatatímabil, það var, maður var oft í allt og stórum fötum. Risastórum svona, hérna, brett upp á bara. Já, hérna, og svona víðum, eitthvað svona háskólapeysum, eða hettupeysum og svo leiðis. Þannig að, hérna, það... En fólk var samt ekki alltaf með hetturnar eins og þeir í dag. Nei, nei. Mér veist, og krakkar í dag með svona hettusótt. Það allir með hettur neður. Já. Hérðu, þarna er, já, ok. Þetta er hérna, ég ætla ekki að segja hverjir eiga tærnar hana, en hérna, þetta er svona líka dæmi það, svona, það er hálsgrautið, það var líka já. Oft ansi hérna mikið og fyrirferða mikið og líka eyrnalokkanir, sko. Þannig er ég nú reyndar með stutt hár, en bæði ég og svo sem situr hérna fyrir aftan mig, þetta eru heima sömu föt. Þetta eru heima sömu föt, já. Og það voru þess að pókabuxur, svo hvað, veistu. Já. Að, hérna, mjög í tísku og hérna, svona, einhverju jakkar. Strákarnir voru aldrei með svoleiðis. Nei, ég man það nú ekki. Þá hefði verið eins og maður, menna, pungsi eða eitthvað, sko, að menna að gangi svoleið. Já. Já, eitthvað svona aðeins hringir einhverju bjöllum hannar. Svo hérna sendurðu mér ansi skemmtilega hérna svona skoðanakönnun sko það sem var hávísindaleg skoðanakönnun sem var gerð í grunnskólanum á Sauðárkróki já. Og þar er verið að spyrja svona bestu hljómsveitina og verstu hljómsveitina og samt fleiri. Nú það er skemmst frá að segja að besta hljómsveitin er Duran Duran sko. Og Vam var aðeins haldrættingur. En svo er aftur á móti Kiss, Stuðmenn og Iron Maiden voru sem sagt langt fyrir neðan. Mm. Versta hljómsveitin, þar trónir Kiss á toppnum. Já, merkilegt. Og Duran í öðru sæti. Já. Já. Ég ekki sem að Gallup myndi samþykja sko, hérna, þetta. Sko. En allavega Iron Maiden var í þriða sæti og Wham í fjórða sæti. Svo kom Symfóni í hljómsveitirnar að glestinum með fimm atkvæði. Það hefur nú breyst. Já, heldur betur. Meilabandið er nú orðið bara ansi rokkað í dag. Sko. Já, já. Besti söngvarinn var George Michael og aðeins einu atkvæði eftir var Læmal. Veit ekki. Pat Benatar, besta söngkonan og Nena í öðru sæti. Og besti sjónvarpsþátturinn var Derrick, sjálfsögðu. Mm-hmm. Derrick og Harry Klein, félagarnir. Þórgnýr, þú varst þarna til á þessum tíma líka og sendir jó, okkur hérna. Jó. Ég var nú bara svolítið smeykur þegar ég sá þetta, sko. Ég hugsa þegar ég horfði, sá þetta á tölvuskjánum hjá mig, þá fór að hugsa hann að býta, hvað gerði ég? Já, lokala. Þetta svona, já. Þetta skulum við bara segja sé leikaramyndin af mér. Síðan í Emma. Svo eitthvað arti í farti. Sko. Já, og hérna, ég var kaf í leiklist. Já. Og þetta er ábygglega frá þeim tíma sem vorum að setja upp kertalog eftir Jökul Jakobsson. Já. Mjög létt stykki. Já, einmitt, já, svona létt melt. Já, ég leik Kalla þar og því sjáið það hérna mikill hattur á höfðinu. Já. Og sýtt aftan að sjálfur það sést kannski ekki vel á myndinni og hættu peysan. Já, hættu peysan, já. Og þetta er svona, já, þetta var svona arti í leikara myndi mín. Já, já, ok. Já. Og arti útgáfan af þér. Já. Nú fá næstu bara. Já, þarna þessi var... Þarna erum við svolítið gelgjöfsbrúknir í framar. Þessi var valinn svona, já, þarna sést náttúrulega vel ef að myndi prentast vel, þá sést þarna sýtt áttan, alveg skýrst og greinilega. En aðalega valdi hann að þið sjá að buxundar eru frekar víðar, það eru svona í það að vera poka. Og svo eru hvítu sokkarnir. Mér fannst að það er að vera mynd. Já, já, hverju þá hvítu sokkum. Já, og það er sem sagt þegar ég var að fletta gegnum albúmina þá var það alveg sama hvert tilefni var eða hvað var að vera, þá skildi vera hvítur sokkar. Já, já. Og hérna, útskriftamyndin líka. Þannig. Já, svo hérna ertu með þarna headphone á eyrunum, er þetta ekki Sennheiser? Jú, með svona gulum. Með gulum púðunum. Þetta þótti bylting, sko. Þetta var alveg geggjað tæki, sko. Þangað til maður tindi sínum. Já, ég veit nú ekki hvað ég er að hlusta á hana, ég er býsna íbygginn. Já. Prefab Sprout kannski? Þetta eru Prefab Sprout, já. Áfram með þetta? Já, þarna... Ok, ertu að senda þetta rétt á þátt núna? Það er spurning. Mér fannst þetta er tekið glöggir sjá sem að hafa verið í Menntaskólanum Akureyri þegar sjá að þetta er á heimavistinni, í gömlu setjastofunni þar.
Og það er þarna stendur yfir skemmtiatriði og þetta mér fannst þetta bara svona eitislegur búningur á okkur. Mér léttir rosalega heyra að þetta hafi verið skemmtiatriði, ekki bara svona og sem sagt ef að menn hérna sjá það ekki þá er ég þarna til hægri á myndinni. Já. Og Hattís vinkona mín hann hefur verið framan. Hann er kannski eitthvað persónuverndamál núna að vera að birta þetta. Já, það getur vel verið en þið eru bara sjálf ábyrgð. Já, hún býr í Danmörku þannig að það. Ég kem ekki nálægt. Ég ber enga ábyrgð á þessu. Nei. Herðu, hérna, svo það með tónlistina sem náttúrulega markar djúp spor í alla sem að upplifa þennan tíma og Sirrý, þú sendir okkur hérna þitt eitt af þínum uppáhalds. Já. Og það var náttúrulega bara ekki minni hljómsveit en U2 sem að náttúrulega byrja hófsinn feril á þessu tímabili. Já, ég hérna, þetta var rosalega erfitt að velja eitthvað eitt lag, sko. Ég hérna, og það voru mörg lög sem kom til greina og ég ákvaði að láta U2 fara. Mm. Þetta var svona eitt af þessum myndböndum sem maður man fyrst eftir. Já. Og ég man að það var snemma til VHS videótækja mín heimi. Já. Og maður náttúrulega tók þetta upp í skonrokki eða einhverju þannig þætti og ég veit ekki hversu oft við varum að hlusta og horfa á þetta. Sko, Varstu vinsæl í vinnuhópnum af því að það var til VHS tækja heima þér? Já, ég man það nú eitthvað. Jú, það var oft verið að horfa á einhverja vídeóspólu, sko. En þá fór maður einmitt á vídeolegu sem að maður leigði vídeóspólu sem var upp, eða veist, tekin upp, sko. Og jafnvel leiðum að tæki líka, já, fyrir þá sem átti ekki. Þetta voru dásanlegi tíma. Já, já. En U2 er náttúrulega bara frábær hljómsveit og eldist vel og hérna, og náttúrulega er 80s hljómsveit líka, þó hún sé endan dag að gera góð hluti og ég er búin að sveppina, ég er búin að komast úr tónleika. Já, það er upplifun. Þannig að... Þórgnýr, þú varst hérna aðeins á vinstri kantinu, sko. Hefði geta valið þetta lag. Já, já, nákvæmlega, ég held það. En þú varst með hérna lag með þinni frábæru hljómsveit Prefab Sprout. Já. Og af hverju Prefab Sprout? Sko, ég kynntist þessu gegnum þætti sem þeir voru með félag Snorri Már, Helgason Skúli, hét held ég Nýbylgjan, ábyggilega, og kynntu alveg frábært efni þar inn og sögðu ítalega sögu hljómsveitanna og svona. Og ég held ég fari rétt með að ég hafi kynst henni þar, allan að frétti ég þá hverju þeir voru. En lagið sem að ég tel nú vera uppáhaldslagið mitt með þeim var mjög vinsælt. Með Lóðberg Star og hérna óbæslega fellið lag og varð tíma að gríða vinsælt vangalag í hérna áhundrað á Akureyri. Já, þetta er svona á þessari deil sem var stundu kallað, hvað, gámanapopp? Gámanapopp, já. Svona brotni hljómar, aðeins jazzy, brotni taktar. Tók var þarna í gámanapoppinn svolítið? Mikil hljómsveit hljómsveit mín líka. Þannig að þetta var svona kannski mín lína. Já, frábær. Nú ætlum við að taka smá hlé fyrir fjáröflun og sjáumst að vörmu. Verið velkomin aftur að Tubusjónvarpunum. Við sitjum hér í settinu með þeim Sigríði Huld á FMA og Þórgni Dýrfjörð, opinberu starfsmönnum. En þetta er samt ekkert að klikka, sko. Við byrjum á því eins og venjulega að fara yfir hérna svona 5 staðreyndir frá þessu tímabili. Og núna ætlum við aðeins að þið munið eftir henni Nenu og 99 Luftballons. Að þetta var lag sem að þau sömdu og hérna sérstaklega gegn kjarnorku stríði. Alveg rétt. Þetta var mjög djúft, sko. Maður ekki hugmynd um þetta þá, sko. Maður bara fann að setja svona 99 sko, loftbelgir, maður setja. En þá var þetta bara svona djúp meining í þessu, sko. Og ekki var nú minni meining á bakvið hérna Karma Chameleon með hérna Culture Club. Það var samið að Boy George vandan við að þóknast öllum. Nákvæmlega. Já. Og þú ert alveg með þetta. Já. Þú hefur svona kafað onni í svona. Já, ég allan að kannaðist við sko, Culture Club pælinguna. Nú svo segir hér frá því að 1987 fór Tina Turner í tónleikaferðala, það sem hún hélt 180 tónleika í 25 löndum. Og þar á meðal í Brasilíu, það sem hún setti met, það sem hún sem sóló og tónlistamaður, það sem hún spilaði fyrir 180.000 manns. Já, vel gert. Og hún var, þarna var byrjað að kalla hana sko ömmu, ömmu rocksins. Já. Og svo hérna voru líka svona prinsipp menn eins og þau munið kannski eftir Weird Al Yankovic. Já,
sem að hérna skrum skeltin og ansi skemmtileg lög sko. Mm. Another One Rides the Bus man ég eftir. Já, já. Og Like a Surgeon hérna, alls konar. En hann hafnaði sko 5 milljón dollara samningi við að kynna bjór út af því að það voru svo margir af aðdáendum hans sem voru ungir og ómótaðir. Prinsir maður. Þetta prinsir maður sko. Já. Og svo að hérna ein skemmtilega að algeng þyngd farsíma á þessum tíma var 10 kíló sko. Mm-hmm. Já. Pæliði, sagði okkur vera burðast með 10 kíló af farsíma í dag. Ja. En það var ekkert mikið burðast með það. Nei. Þeir voru eiginlega bara alltaf kjurir. Já, Ómar Ragnarsson var svo eini sem þekktist með þetta út um allt. Hlammaði þessu á borðið í settinu. Hann átti líka flugvél, hann að... En svona, við fáum sérni seinni hluta þáttarins að við ætlum aðeins að fara yfir einsmellunga eða svona one hit wonders eins og það heitir. Og það fyrsta sem við köllum hér fram er hljómsveit sem hét Katja Gugu. Mm-hmm. Og þar var áður nefndur Læmal. Stórsöngvari, já. Og þetta var svona, jú, þetta var, má segja, þetta hafi verið svona eina vinsala lag þessara hljónstar. Svo man ég eftir öðru, eftir að hann hættir, sko, þá söng bassaleikarinn. Há söngan lag sem að hét, hérna, Big Apple, var New York. Já. Svo hætti Læmal fljótlega í þessari hljónsveit og svo bara, já, lagði hún upp laupana. En lagið er náttúrulega eitt af þeim frægari á þessum tíma. Já, já, já. Lendir á listunum, sko. Já, já. Já, já. Og talandi um hárgreiðslu, sko, að já. Ég sjálf var einu sinni með svona svart hérna, já. Með svona svipa klippingu, sko. Já. Og þetta var svo þó nokkuð vinsælt þarna á, sjálfsagt á þessu sama tímabili, 3-4, hvenær kemur þetta lag út? Ég átti hérna á vin sem var svolítið í þessu sko. Já. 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 Og það var Kvöl og Pína bíða eftir honum eftir fótboltæðingar. Gerið sér kláran. Já. Já. Nú svo var hér kona sem að hét Tony Basil og söngum hann Mikki. Já. Þetta er lagheldi sem að flesti kannast við sko. Já. En það hefur svona held ég eftir þetta spurðist nú ekki mikið til hennar, sko. Nei. Þetta fannst einhverjum gott. Já. Þið tengið ekki neitt við þetta, sko? Nei, ekkert sérstaklega. Nei, ég var mann vel eftir þessu lagi. Þetta er bara var á listum flötu snúða á þessum tíma. Já, já. Það já. Er bara þannig. Það er gott að hoppa við þetta lag. Já, svo já. Já. Já, já, þetta er svona eitthvað svona feel good pop sem að gæti þess að vera að koma út núna, sko. Já, já. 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 Myndbandiskil er ekki eitthvað sem maður man eftir, nei, sko, en lagið er greinilega, úst, það eru alveg lifa, sko. Og næst er lag með kappan okkur sem hét Michael Sembello og er tekið úr hérna Flastans. Já. Óbóðslega flott lag, heitir já. Maniac. Já, þetta er skruggu gott lag. Já, þetta er nefnilega skruggu gott lag og mér fannst það og finnst það enn svona tók smá dýfu þegar ég sá gæjan sem er að hérna syngja þau, sjáum að koma núna í mynd, sko. Hann er bara á hlýrabólnum þarna og hann er vel hærður til axlanna. Já. Og svona, já, ég myndi eiginlega ekki alveg svona... Það er ekki beint svona 80s-gaurinn, sko. Að, hérna, það hefur verið fyndið af að líma hana við hérna á hana. Já, okkur. En alveg dundur lag, sko. Já, þetta er kallmenni. Já, þetta er kallmenni, rétt að segja það. Þannig að þetta er hérna alveg frábært lag, sko. Já. En hann gerðist lítið í honum eftir það. Já. Næstur er hérna Matthew Wilder, Break My Stride. Mm. Þetta átti maður að kannski dvelja. Já. Hún hafði beðið eftir lögum unga fólksins eftir að taka þetta upp. Mixtape. Mixtape, já. Þetta er náttúrulega hérna... Þannig skartar hann mikill í prýðismottu. Minnið gæti verið frændi hérna John Oates hérna í Hall & Oates. Enda hver myndi ekki vilja koma sér á framferði með svona mottu, sko. En þetta var óbúðslega svona flott bíti í þessu lagi. Já, já. Þetta er auðvitað verið á lagalistanum hjá plötusnúðunum. Ég held það, já, klárlega.
Þetta var á efra gólfinu í H100. Já, efra gólfinu. Var það æðra gólfið? Nei, sko, það má vel að segja að æðra gólfið hafði verið niðri. Sko. Já, ok. Þar var nefnilega U2, þar var Big Country og þar var meira rock. Sko. Já, akkurat, ok. Já, þar var hoppað. Þar var hoppað, sko, já. Það var bara ein hæð á Hótel Mælifelli þannig að Márið. Já, já. Það var ekki fyrir H100. Það var tvö gólf í H100 og sjallinn og fullu, alltaf fullu á saman tíma. Já, já, já. En svo er það síðasta lagi sem við ætlum að kíkja á, það er hérna, það heitir Common Eileen. Já. Dexys Midnight Runners. Já. Þetta var eitt af lögunum sem kom til greina að koma með sem uppáhaldslag, sko. Þetta er, veist það, alltaf frábærlega. Sko, myndir og flokkandi sem One Hit Wonder, eða? Sko, kannski, sko, hann náttúrulega hérna, hann var náttúrulega bæði fyrir og eftir, var hann, en var hann þá í hljómsveitinni sem slíkri? Ég held bara að Dexys hefði gert meira, sko, en ef þó ég staði fyrir framan aftökusveit núna, þá myndi ég ekki geta nefnt að það lag, sko. Já, nei, það segi ég líka, sko. Já. Þannig að við bara hafa þetta með. Já, já. Svo förum við heim og hérna kíkjum á Spotify. Já, hvað var það? Var það eitthvað? Já, var það eitthvað? Já, já. Þetta var svolítið öðruvísi lag og hérna og ég á vin sem hata þetta lag, sko. Og hérna ég er alveg alvarlega spekulegur hvort ég eigi vínilflötu með þeim. Já. Það hvarla sterklega að mér. Já. Þannig að nú bara við þennan þátt hækkað hún í verði alveg helling. Já. Herðu, en þá látum við hérna þessu lokið og það er rauninni hægt að fylla marga þætti bara með þessum einsmellungum, sko. Það voru ansi margir sem að komu fram þarna með eitt lag og svo bara já. Síðan komið ekki söguna meir, sko. Komið góður. Og ekki allt gott. Nei, ekki allt gott. En nú erum við komin í það sem við kallum sakbitin sæla. Það eru svona lög sem eru svona, svona á kannski mörkunum, en gengu þó að því að mörgleiti var þetta fordómalaus áratugur þegar kemur að koma að tónlist, sko. Heldur betur. Og það var allur andskotin sem þreifst. Já. Þannig, En Sirrý, þú valdir hérna, segðu okkur aðeins frá laginu sem þú valdir. Já, ég, þú veist, alveg hugsaði og fór og googlaði og allan pakkan til að finna eitthvað lag sem að ég hefði hérna mögulega eitthvað haldið að væri hallærislegt, sko, að maður var að hlusta á, en ég fann bara ekki neitt. Þannig ég fór svona að hugsa enn svona lög sem að hefði svona kannski kjánarhall yfir. Já. Þú veist, maður fær kannski kjánarhall yfir sömu í dag þegar maður sér það, en kannski en bara dyrkaði það á þeim tíma. Þannig að ég valdi þannig að djöstu Gigolo. Já. Og hérna. Í flutningi David Lee Roth. Já. Og þú sem það segir að þetta hafi ekki verið hallarislegt. Þetta er svona vakti frekar kjánarhall. Það er svona, þú veist, ég held að það eru mjög margir sem, þú veist, lagið er alveg fínt, já, sko. Já, það er ekki það. Gaman sattar. En ég held líka að það tengi svona ákveðin minningum það að ákveðin hljómsveit sem spilaði þetta stundum í Böllum í Miðgarði og Bifröstað eitthvað og mér fannst þetta ekki alveg passa ekki alveg virka þannig, sko. Hérna, en þarna sérðu, þarna eru svona lita dýrðin er algjör þarna, sko. En sko, myndbandið er náttúrulega bara frábært, ítis myndband, sko, og hérna. Og það líka, veist, þetta er David Lee Roth, sko, sem var rokkar og söngvar í Van Halen. Nákvæmlega, ekki alveg. Hann bregður hans er í svona líki. Já. En Þorgeir, þú varst með eitthvað líka sem að, hérna. Já, sko, ég átti kannski í samskona vandræðum. Ég var ekki alveg viss hvort að ég myndi ekki eftir neinu sem að ég þurfti að loka mig inni til að hlusta á og engin annar mátti vita. Nei. En sem sagt, ég á eina vinirplötu með Kool and the Gang. Já. Það er kannski ekkert eitt ákveðið lag sem ég get nefnt þar en ég segi nú ekki að maður hafi sko hlaupið fram á gang á heimavistinni til þess að flagga nýju plötunni með Kool and the Gang. En ég hlustuði svolítið á því á Gísli Mára og hann var alltaf rosalega mikill poppari, sko. Já. Félagi minn sem býr í Ameríku og hérna, já, mér finnst þetta ekki hafa elst sérstaklega vel. Nei. Og svona fólki í kringum mig var auðvitað, sko, Rolling Stones, Bruce Springsteen, mjög mikið, sko. Já, já. Þannig að þetta þannig líklega að verið eina herbergið sem að þetta eitthvað barst frá. Þannig að við svona skiljum það alveg að þú hefur ekki svona hlaupið með þetta út að gang. Já, já, já. En þetta var engu á síður alveg dundur vinsæl hljómsveit. Heldur betur. Þáttu marga spell. Heldur betur, alveg heldur betur. Og hérna, þið sjáum það bara, þarna eru samfestingar og já, já. Þetta er flott, maður. Alveg dásamlegt. Já, já. Vini mínum segja þetta sé hrikalegt, sko. Já, akkurat. En ég er reyndar á vini sem að náttúrulega bara afgreiða áratugin. Já, bara sko, það er bara ekkert. Nei. Það er bara
og Rolling Stones og Beatlesarnir voru þarna. Já, já. Og svo kemur þessi áratugur og hann bara, það bara eyða. Já, bara það. En voru menn þá kannski ekki bara á einhverju og mistu úr þennan áratug þá? Ja. Jú, eða bara svona þröngsýnir. Þeir bara voru svona óhefnir að hérna, alast ekki upp við þessa dásamt sem að opna hjörtu okkar gagnvart svo mörgu í dag. Svona. Já, en við sjáum það samt, sko, að hérna, við vorum að tala U2 á það, sko. Þetta er náttúrulega bara, þetta er bara stærsta tónlistarbrand í dag liggur við, sko. Já, já. Michael Jackson, hann náttúrulega hérna, var þarna á sínum hátindi. Queen var átti gott mót þarna á þessum áratug, sko. Já. Ég held líka Want skipt, to break free? Já, það er náttúrulega, hann gerði ýmsa góða hluti. En ég held líka það sem að kom fram á þessum tíma voru mjög sterkar söngkonur. Já. Sem að kannski voru þá að gefa stelpanum svolítið leyfið, þið getið þetta líka alveg svo strákar. Já, já. Ég meina Madonna. Já, já, og voru svolítið grimmar og svona beinskeittar konur sem að koma sér á framhæði. Og svo ertu líka með svona sterka karakterar eins og Tina Turner. Já, akkurat. Það er, ég held að þessar konur hafi markað líka mjög mikið hérna, tónlistasögun og það sem eftir kom. Já, haldið að þær hafi verið einhvers konar brautryðendur í hérna, hverna baráttunni og jafnréttisbaráttunni? Klárlega hérna, Madonna, sko. Já, hún náttúrulega gaf stelpum svona meira, hérna, svona, sýndi þeim að þær gæti verið að gera. Já, bara gaf þeim sjálfstraust. Já, já, og gefa með svona ákveðið punk. Bæði í svona framkomu og það sem hún segir og sem er engin vitleysa, hún er ekki eitthvað svona ruglutallur, sko. Þetta er allt hérna, bara klár kona. Og eins líka það að hún var semja sjálf tónlist. Já, já. Og hún semur sjálf sín vídeo og dansar og svona, sko. Og hérna. Já, fer algjörlega nýja leiðir, sko. Marti hennar sögu, harmonar við sögu Bjarkar, sko. Einmitt. Veist, að hérna, að bara standa sínum. Þetta er sterk kona í músík. Fjöllista kona og fyrirmynd. Já. Er þetta ekki ágætis loka? Fjöllista kona og fyrirmynd. Við þökkum fyrir í dag og við sjáumst í næsta þætti Kátar Hauss og munið það er aðeins eitt líf sem við eigum og við skulum fara vel með það.